ثم يقول للناس كونوا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون Terjemahan makna ayat. Makana libasyarin, tidak wajar bagi seorang manusia ayyutiyahullahu al-kitaba wal hukma wan nubuwah, yang Allah berikan kepadanya Alkitab, hikmah dan kenabian, thumma lalu yaqulu linnas, dia berkata kepada orang ramai, kunu ibadan li min dunillah, hendaklah kamu menjadi penyembah-penyembahku, bukan penyembah Allah. Walakin, akan tetapi dia akan berkata, kunu rabbaniyin, hendaklah kamu menjadi orang-orang rabbani, bima kuntum tu'allimun al-kitab, kerana kamu selalu mengajarkan Alkitab, wa bima kuntum tadrusun, dan disebabkan kamu tetap mempelajarinya. Wala ya'murakum, dan tidak wajar pula baginya menyuruhmu menjadikan malaikat dan para nabi sebagai arbab, Tuhan-Tuhan. Aya'murukum bil kufri ba'da idza antum muslimun, apakah patut dia menyuruhmu berbuat kekufuran di waktu kamu sudah menganut agama Islam? Taib, itu saja dua ayat ya, terjemahan makna ayat. Kemudian di sini ada kalimah basyarun. Basyar bermakna insan. Ia boleh digunakan sama ada untuk lelaki atau perempuan. Kalau basyarun tu ya, sama dengan kalimah insan, dzukran atau untha. Kemudian kalimah Alkitab, tentu yang dimaksud di sini ialah Alkitab, yakni Al-Quran, merujuk kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam ayat ini. Maka yang dimaksud dengan Alkitab ialah Al-Quran. Kenapa? Kena ada alif lam, dan alif lam di situ menunjukkan ma'rifah, a certain book yang diketahui, yaitu Al-Quran. Seperti mana dalam bahasa Melayu, orang Melayu kalau cakap kitab itu bermakna Quran. Okey. Buai laju-laju hingga cucuk atap, belum tumbuh gigi sudah tahu baca kitab. Kitab apa? Al-Quran. Untuk orang Melayu pun kalau disebut kitab, Al-Quran. Maka dalam bahasa Melayu, kitab selalu dirujuk pada buku agama. Bukan begitu? Yang sebenarnya kitab tu ya a book lah, any book. Tapi bagi orang Melayu kalau disebut kitab, yang ini bermakna buku agama. Tolong kamu beli kitab buku agama. Itu untuk emphasize lah.
Buku apa encik? Buku kitab agama. Itu hebatnya kita ya. Arab pun tak tahu cara itu. Ala kulli hal. Kemudian al-hukma. Al-hukma bermakna di sini plural daripada al-hikmah. Al-hikmah yaitu fiqhus syariah wa fahmul Quran. Al-hikmah ialah anugerah yang dikurniakan Allah kepada seorang memahami Al-Quran dan syariat Islam. Diberi kefahaman oleh Allah, kefahaman yang benar tentang Al-Quran dan syariah Islamiyah. Dan tidak disebut hikmah, melainkan ia membawa kepada amal. Okay. Al-hikmah bermakna kefahaman yang benar dan mendalam tentang Al-Quran dan syariah Islam. Lalu tidak hanya sekedar dia memahaminya, tetapi mengamalkannya. Dia faqih, dia alim, dan dia hakim. Dan dulu kita baca di dalam surah Al-Baqarah, Allah ada berfirman, "Wa may yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira." Barang siapa yang dianugerahkan oleh Allah al-hikmah, maka sungguh Allah telah memberi kepadanya kefahaman atau kebaikan yang banyak. Makna al-hikmah yakni fahmus syariah, fahmul Quran, fahmus sunnah. Dianugerahkan oleh Allah kefahaman yang benar tentang Al-Quran, tentang sunnah dan juga tentang syariat. Okay. Itu bermakna al-hikmah. Oleh itu ada kata para ulama dahulu lah, orang yang hakim itu dia alim, tapi belum tentu orang yang alim itu hakim. Okay. Dalam bahasa Melayu lama disebut bijak bistari, yang hakim itu bijak bistari. Kalau hanya sekedar tahu aja apa? Bijak saja kah tanpa bistari kan? Bijak saja atau pintar atau yang arif. Kalau untuk hakim lah di sini. Jadi laisa kullu alim hakim, bukan setiap orang yang alim itu hakim. Tapi setiap yang hakim itu dia alim. Karena ada orang yang alim, maknanya knowledgeable, belum tentu dia mempraktikkan ilmunya. Dia knowledgeable, belum tentu dia punya kefahaman yang benar dalam memahami syariat. Salah satu di antara penyakit umat di akhir zaman ialah su'ul fahmi anis syariah, anil Quran was sunnah. Kefahaman yang salah, kefahaman yang bercelaru dalam memahami Al-Quran dan sunnah, dalam memahami syariat. Kenapa? Karena cenderung mereka memahami syariat ini dengan kefahamannya sendiri, dengan cita rasanya sendiri. Maka itu selalu kita tekankan. Dan para ulama terdahulu juga mengajar kita menekankan memahami Al-Quran dan sunnah mengikut kefahaman salafus salih, mengikut kefahaman para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Dr. Yusuf Qaradawi dalam salah satu bukunya yaitu Al-Khasa'isul 'Ammah lil Islam, ciri-ciri yang am, keistimewaan Islam, antara lain beliau mengatakan penyakit umat, salah satu penyakit umat di akhir zaman ialah su'ul fahmi, kefahaman yang salah terhadap Al-Quran dan sunnah, terhadap syariah, antara lain itu pandangan beliau. Jadi sini wal hukmah yang dimana al-hikmah. Kemudian kalimah apa lagi? Kalimah ibadan, ibadah. Ini jamak daripada abid, plural ibad, and singularnya abidun. Abid maknanya abdun, hamba. Okay, hamba. Dan tiada kedudukan lebih tinggi bagi seorang manusia melainkan ia menjadi abdullah. Tiada title yang lebih tinggi daripada abdullah. Dan title ini specifically diberikan oleh Allah atau dinyatakan oleh Allah secara khusus merujuk kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpamanya dalam surah 17 ayat yang pertama, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra
bi'abdihi bi'abdihi subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Jadi di situ kalimat subhanalladzi asra bi'abdihi. Allah menyebut kalimat bi'abdihi. Maha suci Allah Subhanahu wa taala yang telah menjalankan hambanya pada waktu malam. Siapa yang dimaksud hambanya di situ? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga di dalam surah Al-Mi'raj, surah yang menunjukkan atau menjelaskan tentang berlakunya Mi'rajur Rasul ke langit, juga Allah berfirman di situ ada kalimat fa'auha ila 'abdihi ma auha. Yani ala kulli hal abdun ataupun hamba itu yang paling tinggi. Itu ada orang ataupun ingin saya katakan Nabi Allah ni, beberapa orang Nabi Allah mendapat title dari Allah, gelaran, antara lain Ibrahim alaihissalam sebagai Khalilullah, Musa alaihissalam sebagai Kalimullah, dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah Abdullah, bukan Habibullah. Kadang-kadang ada orang yakni menyebut Habibullah, kekasih Allah. Sebenarnya Nabi biasa mengadreskan kalimat Habib kepada sahabatnya. Okay. Ataupun para sahabatnya pun juga, misalnya Abu Hurairah radhiyallahu anhu menyatakan Ausani Habibi. Okay. Maksudnya ialah Rasul. Rasul telah mewasiatkan kepada aku. Okay. Jadi Nabi pun juga sangat menyayangi, mengasihi para sahabatnya. Selalu dia mengatakan antara lain, ana uhibbuka fillah, saya sayang kepada anda kerana Allah. Jadi Habibullah bukan gelaran yang paling tinggi. Gelaran yang paling tinggi ialah Abdullah. Maka itu sifat Rasul ialah Muhammad Abdullah wa Rasuluh. Betul? Muhammadun Abdullahi wa Rasulihi. Okay. Abdullah wa Rasuluh. Muhammad itu adalah hamba Allah dan pesuruhnya ataupun Rasulnya. Maknanya di sini title Abdullah itu lebih tinggi. Dan dalam satu hadis pun Nabi ketika ditegur oleh Aisyah radhiyallahu anha setelah menunaikan salat malam hingga nampak kedua kakinya bengkak, Nabi menjawab, afala uhibbu an akuna abdan syakura. Abdan syakura. Tak patutkah aku menjadi seorang hamba yang sentiasa bersyukur? Okey. Dan jangan menjadi abdun kepada selain daripada Allah. Okey. Kita mesti hanya menjadi Abdullah. Jangan menjadi Abdul Syahwat, Abdul Hawa, Abdul Dolar, Abdul Dinar, Abdul Dirham. La. Wa innama yani Abdullah. Rasulullah SAW dia menempelak dan menyelar orang yang memperhambakan dirinya pada harta. Ta'isa Abdul Dinar, Ta'isa Abdul Dirham. Ta'isa maknanya celaka, perkataan untuk melaknat. Na'udzubillah. So that is why pada ayat ini disebut kunu ibadallah. Kunu ibadallah. Di dalam hadis yang lain Nabi ada menyebutkan wa kunu ibadallahi ikhwana. Dalam hadis 40 Nawawi yang anda semua sudah tahu hadisnya. Taib. Itu kalimat ibadan, yakni daripada abdun. Kemudian ada kalimat rabbaniyin. Rabbaniyin. Kalau satunya adalah rabbani, ini singular. Rabbaniyun, kalau seorang rabbani. Ra, ba, alif, nun, ya. Di atas ba itu ada sabdu. Rabbani. Dinisbahkan itu kepada Rabb. Nisbah kepada Allah, yakni Rabbun. Menjadi rajulun rabbaniyun ataupun rajulun ilahi. Yang dimaksudkan ialah para ulama, para fuqaha dan al-amilun. Al-alimun al-amilun. Orang yang alim dan beramal dengan ilmunya.
Itu orang-orang Rabbani, yaitu al-ulama'ul fuqaha'ul amilun, orang-orang alim yang dianugerahkan oleh Allah kefahaman yang benar tentang Al-Quran dan Sunnah, tentang syariat, dan mereka melaksanakan, mengamalkan apa yang mereka fahami. Itulah dia orang-orang yang disebut Rabbani. Muhammad bin Al-Hanafiyah rahmatullahi alaihi, dia pernah mengatakan ketika Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma meninggal dunia, kata Muhammad Al-Hanafiyah, al-yawma mata rabbaniyyu hadhil ummah. Pada hari ini telah meninggal rabbaniyyu hadhil ummah. Rabbani umat ini. Merujuk kepada Abdullah bin Abbas. Kerana ia orang yang dianugerahkan oleh Allah kefahaman yang mendalam lagi benar tentang Al-Quran, tentang Sunnah, tentang syariat. Dan dia orang yang juga beramalkan, tidak hanya sekedar faham. Pada amnya para sahabat itu apabila belajar Al-Quran atau bertanya kepada Rasul, bukan semata-mata untuk ilmu, not for the sake of knowledge, tapi mereka bertanya untuk ilmu dan amalan. Di zaman kita barangkali ada orang yang hanya sekedar untuk mendapat scroll aja. Okay, dia misalnya master dalam bidang pengajian hadis atau Al-Quran. Mungkin atau mungkin saja dia tidak mempraktikkan. Ada kemungkinan itu di zaman kita. Ketika dia susah nak cari kerja dengan ijazah dari kuliah Quran, tak ada kan mana-mana syarikat yang akan menerima ini orang baru keluar daripada universiti pengajian Al-Quran. Mana ada syarikat Al-Qurani? Tidak ada. Mungkinlah sehingga dia mungkin menganggur. Sebenarnya tidaklah seperti itu. Seorang Rabbani, orang yang alim, orang yang faqih dan amil. Itu kita memohon kepada Allah, Allahumma ja'alna minal alimin al-amilin. Ya Allah, jadikanlah kami termasuk golongan orang-orang yang tahu, yang alim dan amil, dan yang diamalkan. Itu disebut orang-orang itu ada Rabbani, Rabbaniyun. Okay. Dan tujuannya tentu lillah, bukan limani, sehingga nanti bukan Rabbani tapi cari mani, tak. Rabbaniyun. Kemudian kalimah bima wa bima kuntum tadrusun, disebabkan kamu tetap mempelajarinya, yakni taqra'un al-kitab. Salah satu di antara cara mempelajari Al-Quran ialah ataupun disebut darsun, tadrusun, dari darosa yadrusu darsun, pelajaran kan. Di antaranya ialah membaca Alkitab, kemudian memahaminya, dan tentu setelah faham dia mengikuti apa yang dia fahami itu. Kemudian kalimah arbaban ini sudah dijelaskan dahulu ya. Arbaban jamak daripada Rabb. Dia merujuk kepada kuasa mengatur atau menetapkan undang-undang dan peraturan. Kalau disebut andadan ada hubung kait dengan ibadah. Okey, andadan ada hubung kait dengan ibadah, arbabam ada hubung kait dengan undang-undang ataupun peraturan atau syariat. Dua istilah itu ada dalam Al-Quran. Di dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-23 kah? Ataupun 22. Di situ Allah ada berfirman, fala taj'alu lillahi andada, ayat 22 ya. Fala taj'alu lillahi andada. 22 kan? Okay, itu kalimah andadan jamak daripada niddun. Itu maksudnya ialah ma'bud, yang disembah. Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Janganlah kamu menjadikan sembahan-sembahan Tuhan-Tuhan selain daripada Allah. Andad. Karena Tuhan-Tuhan itu tidak berhak untuk disembah, kerana mereka tidak punya kuasa rububiyah. Jadi Tuhan yang berhak disembah ialah pada ayat 21, itu Tuhan yang menciptakan kamu, Tuhan yang memberi rezeki, memenuhi segala keperluan kamu.
Okey, Tuhan yang memberi makan kepada kamu, bukan Tuhan yang dibagi makan. Baik, itu kalimah andad ada hubung kait dengan rububiyah dengan ubudiyah. Sementara arbaban di dalam surah 9:31 juga ada. Surah 9:31 itu arbaban merujuk kepada Tuhan yang berkuasa menetapkan undang-undang atau peraturan. Nah, orang-orang Yahudi dan Kristen dijelaskan oleh Allah pada firman-Nya itu, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam ila akhiril ayat. Mereka telah mengambil atau menjadikan ahbar, pendeta-pendeta mereka, ulama-ulama Yahudi dan ahli ibadah di kalangan Kristen sebagai arbabam min dunillah, Tuhan-Tuhan yang disembah selain daripada Allah. Di situ maksudnya ada penjelasan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam mafhumnya ketika seorang sahabat Rasul yang baru saja memeluk Islam, Adi bin Hatim radhiyallahu anhu yang dahulunya Kristen, dia mengatakan bahwa ya Rasulullah, sesungguhnya orang ramai tidaklah menyembah para pendeta itu. Dia bermaksud ketika itu menyembah, dia memahami ruku' dan sujud. Lalu kata Rasulullah SAW, bukankah apabila pendeta-pendeta itu, ahli ibadah mereka itu mengubah ketetapan Allah, undang-undang Allah, mereka menghalalkan apa yang Allah haramkan atau mengharamkan apa yang Allah halalkan, lalu orang ramai diam saja, tanda setuju, menerima tanpa mengkritik, tanpa punya sikap yang kritis, mereka menerima dan mengikutinya. Bukankah begitu wahai Adi? Memang begitu ya Rasulullah. Itulah dia cara ibadah mereka kepada pendeta mereka. Jadi arbaban ada hubung kait dengan menetapkan undang-undang ataupun hukum atau peraturan. Taib. Kedua ayat ini atau melalui kedua ayat ini Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada kita tentang iftira ahlul kitab 'alal anbiya. Itu sikap ahlul kitab mengada-adakan sesuatu atau menuduh dengan tuduhan yang palsu, yang bohong ke atas para nabi. Jadi mereka ini dahulu pernah mengadakan iftira ke atas Allah, mengada-adakan pendustaan, pembohongan ke atas Allah. Kedua, mereka melakukan iftira 'alal Quran, menuduh Al-Quran bukan lagi wahyu dari Allah. Kata mereka bukan wahyu, tapi ada orang lain mengajarkan kepada Muhammad lalu dia bacakan kepada kami. Dan kali ketiga sekarang yang menjadi sasaran mereka iftira al-kadhib 'alal anbiya, mengada-adakan dusta ke atas para rasul alaihi wassalatu wassalam, terutamanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay. So, dalam ayat ini ada sebab nuzul, ada sebab turun ayat ini. Ibnu Ishaq ada menyebutkan di sini akhraja Ibnu Ishaq dan Al-Baihaqi daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, dia berkata seseorang yang namanya Abu Rafi' Al-Quradhi. Al-Quradhi ini nisbah kepada Quraidah, salah satu di antara 3 puak Yahudi di Madinah pada masa itu ialah Bani Quraidah. Ada 3 yang besar, Bani Qainuqa', Bani An-Nadir dan Bani Quraidah. Maka seseorang ini yang namanya tadi Abu Rafi' Al-Quradhi, dia dinisbahkan pada kabilah dia. Okey. Berkatalah Abu Rafi' Al-Quradhi, okey, ketika datang utusan dari kelompok Yahudi dan Kristen, mereka mendatangi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mereka ini datang dari daerah yang namanya Najran, di selatan Madinah, Najran. Setelah mereka berjumpa Rasul sallallahu alaihi wasallam dan duduk dan memulakan perbincangan, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam da'ahum ilal Islam.
Nabi mengajak, menyuruh mereka kepada Islam. Ini kerana Nabi SAW satu-satunya Rasulullah yang diutus bagi seluruh manusia. Dan Ahlul Kitab pada masa itu, mereka pun sebenarnya telah ada janji antara mereka dengan Allah melalui lisan para Rasul alaihimussalatu wassalam. Hatta para Rasul mereka pun telah diambil janji oleh Allah daripada para Rasul mereka, bahawa apabila mereka, para Rasul itu, menjumpai Rasul yang terakhir, Rasul akhir zaman, maka mereka wajib mengikuti Rasul itu. Kalau para Rasulnya pun diperintah untuk beriman kepada risalah Muhammad SAW, apatah lagi umatnya. Dan mereka pun sudah mengenali sifat-sifat Rasul SAW itu. Maka Nabi seru mereka, ajak mereka kepada Islam. Dan seharusnya kita pun hari ini seperti itu. Kalau anda pergi ke Vatikan, jangan sekadar nak minum teh bersama dengan ketua Vatikan itu. Tapi jangan anda hanya sekadar nak minum teh dan makan jagung pop. Okey, pop itu tak. Okey, ataupun mungkin makan lollipop, apa-apa yang pop lah. Yang seharusnya anda sampaikan risalah Islamiah kepada mereka. Okey, jangan hanya bangga bergambar dengan sebelah dia, na'udzubillah min zalik. Anda seharusnya ketika gunakan peluang itu untuk menyampaikan ud'uhum ilal Islam. Seru mereka kepada Islam sebagaimana Rasulullah SAW. Okay, dan kita pun seperti itu hendaknya sekarang memulakan. Dah tiba masanya untuk selalu menyampaikan da'watun nas ilal Islam. Terus ajak. Nah, ketika Nabi SAW mengajak mereka ilal Islam, dan memang inilah dia asas dakwah umat Islam, tidak mengajak orang ramai kepada dirinya, kepada organisasinya, tetapi mengajak orang ramai ilal haq, ila dinillah, ila tauhid. Jelas sekali ya, asas dalam dakwah kita ialah kama qala ta'ala di dalam surah 12:108, Allah ada berfirman di situ, bismillahirrahmanirrahim, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Ad'u ila Allah. Itu kalimatnya. Okay. Dalam surah 16 ayat 125, bismillahirrahmanirrahim, ud'u ila sabili rabbika. Ud'u ila sabili rabbika. Jelas kemana kita nak mengajak orang, itu jelas. Dan di dalam surah 41 ayat 33, bismillahirrahmanirrahim, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Jelas manhaj ini jelas. Kemana kita menyuruh manusia? Ilallah, ilal Islam, ila tauhidillah, ila sabili rabbina, yani ilal Islam. Jelas sekali di situ ya. Ramai orang yang belum beragama Islam. Okey, inna ad-dina 'indallahil Islam, seru mereka. Tentu saja anda harus tahu metodologinya, bagaimana juga untuk berkomunikasi dengan orang ramai ya. Taib, ala kulli hal, kita balik lagi. Ketika Nabi menyampaikan seruan Islam kepada mereka, apa kata mereka? Aturidu ya Muhammad an na'budaka kama ta'budun nasara Isa. Wahai Muhammad, adakah tujuan dakwahmu ini, seruanmu ini, kamu menyeru kami agar kami menyembahmu seperti mana orang Kristian telah menyembah Isa? Apa jawaban Rasul? Qala ma'adzallah. Aku berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari apa yang kamu katakan itu. Lalu Allah turunlah ayat 79, menurunkan ayat 79, maka nali basyarin
ayyutiyahullahu al-kitaba wal hukma wan nubuwwah thumma yaqulu lin-nas kunu ibadan li min dunillah. That is why Rasulullah mengucapkan ma'azallah, adalah tak patut bagi seorang nabi, seseorang yang diberikan kefahaman Alkitab dan syariah serta kenabian, tiba-tiba menyuruh orang to take him as their Lord, worship me selain daripada Allah, na'udzubillah min dzalik. Maka Rasulullah mengatakan ma'azallah, aku berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Hinggalah ayat ini diwahyukan Allah kepadanya, yaitu 2 ayat 79 dan 80. Taib. Sementara dalam riwayat yang kedua, telah meriwayatkan ya Abdul Razzaq dalam tafsirnya daripada Al-Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri seorang tokoh tabi'in rahmatullahi alaih. Dia berkata, telah sampai berita kepada saya bahawa seseorang berkata kepada Rasul, ya Rasulullah, nusallim alaik kama yusallim ba'duna ala ba'd, afala nasjudu lak. Wahai Rasulullah, so kami nusallim alaik, bermakna di sini mengucapkan salam lah, seperti mana antara satu dengan yang lain, ataupun bermakna menyerah. Lalu dia berkata, afala nasjudu lak. Okey, afala nasjudu lak, kenapa kami tidak boleh sujud kepada anda? Bolehkah kami sujud kepada anda? Jadi di sini seseorang ini dia bermaksud untuk memuliakan Rasul. Untuk memuliakan Rasul, nusallim alaik, mengucapkan salam dan menghormati Rasul, memuliakan Rasul. Lalu dia berkata, dalam rangka dia memuliakan Rasul, menghormati Rasul itu, boleh tak dia sujud? Should I proceed down to you ya Rasulullah in order to respect you? Itu katanya. Lalu kata Rasulullah, la, jangan, tak boleh. Walakin akrimu nabiyakum, akan tetapi muliakan saja nabi kamu. Wa'riful haqqa li ahlihi, dan ketahuilah kebenaran dari ahlinya. Fa innahu la yanbaghi an yasjuda li ahadin min dunillah, sesungguhnya tidak layak bagi seseorang sujud kepada seseorang selain daripada Allah. Karena sujud lillah, sujud itu ibadah, dan ibadah itu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Orang ini berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena dia seorang saudara baru lah, maknanya masih ada pengaruh lama, atau keduanya dia ikut emosi dia, kasih kepada Rasul yang bersangatan, yang melampaui batas hingga dia hendak sujud kepada Rasul. Maka Nabi SAW dengan penuh hikmah, dia melarangnya tidak dengan bahasa yang kesat lagi kasar, kerana background atau latar belakang orang ini masih baru. Maka Nabi hanya mengatakan akrimu nabiyakum, muliakanlah nabi kamu. Memuliakan Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah salah satu di antara hak Rasul 10 yang dahulu saya bagi tahu. Tapi bagaimana cara memuliakannya? Tidaklah ghulu, tidak melampaui batas dan mendewakan Rasul. Kita tidak boleh. Orang yang menyayangi orang lain ataupun Rasul misalnya, mengikuti emosi, dia pasti akan ghulu, melampaui batas. Dan mungkin tidak dia sedari akan meletakkan attribute of God kepadanya. Itu sudah melampaui batas. Maka itu jangan ketika menyayangi, menghormati seseorang itu ikut emosi. Jadi kalau ikut emosi, semuanya manusia biasanya cenderung untuk mendewakan, melampaui batas, sehingga mungkin tidak lagi melihat orang itu sebagai manusia biasa, tapi mungkin sebagai extraordinary.
Dia kalau datang pun nak menghadap orang itu, dia mengesot barangkali. Boleh jadi. Ini berlaku. Okay. Bagaimana misalnya di TV ya, orang-orang Siam nak menghadap raja dia. Okay. Dan begitu juga orang-orang Jawa ketika hendak mereka menghadap rajanya. Itu juga begitu. Kayak orang Jawa. Itu di Jogja, orang Jawa kalau nak menghadap rajanya seperti itu. Mengesot. Disebutnya sungkem dalam bahasa Jawanya. Menyembah kepada rajanya. Itu jelas melampaui batas. Jadi Islam adalah agama yang mengajar perkara-perkara yang real. Of course kita diperintah oleh Allah untuk ta'zir. Kita dahulu sudah bagi ayatnya, maknanya memuliakan Rasul. Muliakanlah ia sebagai Rasul Allah tanpa melampaui batas. Janganlah seperti orang-orang Kristian menyayangi Isa alaihissalam, kemudian mereka mengikuti emosi mereka, perasaan mereka, yang pada akhirnya disesatkan oleh syaitan, dan mereka meletakkan atribut ketuhanan kepada Isa yang akhirnya mereka pun dalun, mereka sesat. So biarlah yang wajar-wajar saja, mengikut acuan atau sibghatullah, acuan Allah, dan mengikut panduan yang telah diberikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan tidak ada di kalangan umat ini yang lebih sayang dan kasih kepada Rasul selain daripada para sahabat. Contohilah bagaimana mereka menghormati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian kerana mereka ditegah tadi oleh Rasul jangan sujud, dia sebaliknya muliakan Nabi kamu. Kerana tidak wajar seseorang sujud kepada orang lain, lalu Allah menurunkan ayat ini, yakni kedua ayat 79 dan 80. Sementara merujuk pada tafsir Al-Quranul Azim oleh Ibn Kathir, saya merujuk pada kitab itu, ada riwayat yang lain. Telah berkata Muhammad bin Ishaq, dia berkata, telah memberitahukan kepada kami Muhammad ibni Muhammad dari Ikrimah, dari Sa'id bin Jubair, dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Dia berkata, telah berkata Abu Rafi' al-Quradhi. Jadi Abu Rafi' al-Quradhi, aturidu ya Muhammad an na'budak? Adakah kamu hendak kami menyembahmu seperti mana orang Kristen menyembah Isa? So, Nabi berta'awudz kepada Allah Subhanahu wa taala dari perkataannya itu. Itu untuk ayat 79. Sementara ada lagi seseorang di antara mereka daripada ahli Najran ini, dia beragama Kristian. Dia namanya Ar-Ris, nama orang itu, ya, ataupun Rayis. Dia berkata kepada Rasul, awadzaka ma turidu minna ya Muhammad? Bukankah itu yang kamu kehendaki dari kami wahai Muhammad? Maksudnya menyembah Rasul. Okay. Wa ilaihi tad'una, bukankah kepada hal tersebut kamu menyeru kami? Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu merespon perkataan mereka dan menjawab, ma'adzallah, aku berlindung kepada Allah. Okay. An na'budu ghairallah au na'muru bi'ibadati ghairillah. Aku berlindung kepada Allah dari kita menyembah selain daripada Allah, atau dari menyuruh kamu untuk menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Aku tidaklah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tujuan itu, dan tidak pula Allah memerintahkan aku untuk mengajak kamu menyembah aku. Maka turunlah kedua ayat ini. Okay, ya Allah berfirman, maka nali basyarin, hinggalah ayat yang ke-80. Jadi itu tentang sebab nuzul di sebalik ayat ini. Tujuan ayat ini, maksud ayat ini diwahyukan Allah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam ialah untuk menafikan, untuk mengingkari, untuk
condemn ya orang-orang Yahudi dan Kristian, terutamanya orang Kristian yang ada hubung kait, kerana di dalam surah Ali Imran ini banyak merujuk kepada ahli kitab yang kedua, yaitu orang-orang Kristian. Allah condemn mereka kerana mereka telah mengagungkan, memuliakan, mendewakan Isa alaihi salam hingga akhirnya mereka menyembahnya. Demikian juga orang-orang Yahudi, mereka telah memuliakan, menghormati, mengagungkan, mendewakan Nabi Allah yang namanya Uzair. Dengan cara melampaui batas, akhirnya mereka menyembah Uzair. Di dalam surah 9 ada Allah berfirman, qalatil yahud Uzairun ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Dzalika qaluhum bi afwahihim. Nah, mereka berkata seperti itu. Orang-orang pada ayat 30 ya. Wa qalatil yahudu Uzairun ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Dzalika qaluhum bi afwahihim yudhahi'una qala alladziina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Jadi tujuan Allah mewahyukan kepada Rasul surah Ali Imran ayat 79-80 ini ialah untuk menyelar, menempelak sikap ahlul kitab yang memuliakan, menghormati, mengagungkan nabi mereka yang kemudian mereka melakukan ghulu, akhirnya mereka dhalun, sesat, maghdub alaihim dan dhalun. Yang dimaksud mereka atau yang dimaksudkan mereka ini sesat dan pengagungan, penghormatan yang melampaui batas. Ta'zim disebut ta'zim ibadah, bukan sekadar menghormati. Kita ni diperintah oleh Allah dan Rasulnya untuk to respect each other, untuk saling menghormati sesuai dengan kedudukan masing-masing. Tetapi dalam kita menghormati masing-masing jangan ada ghulu, jangan berlebih-lebihan hingga nanti akan menjadi ta'zim ibadah, mengagungkan dalam bentuk ibadah nanti. Antara lain dalam bentuk ibadah ini seperti tadi dalam surah 9:31, selalu menerima perkataan orang yang dihormati itu tanpa usul periksa. Hingga apa saja yang dikatakan oleh si fulan ini, baik itu dia ustaz ke, dia itu tok guru ke, dia itu syekh ke, prof ke, whatever lah, apa yang disampaikannya tanpa usul periksa, dia terus dia telan, dia terima. Nah, ini dibimbangi pada kenapa kamu bersikap begitu? Dia tok guru aku menghormatinya. Nah, penghormatan seperti ini mengambilnya apa saja yang datang yang diucapkan oleh dia tanpa usul periksa, tanpa ada sikap kritis, akan mengakibatkan ta'zim ibadah. Dan realitinya apa? Adikalanya sampai ke peringkat apa jua yang dikatakan oleh tok gurunya atau syekhnya atau kiainya atau ustaznya, diletakkan di atas firman Allah dan Rasul. Kalau disampaikan Allah berfirman begini dalam Al-Quran, begitu Rasul, pokoknya kami ikut tok syekh kami. Ini ta'zim ibadah. Sampai ke peringkat kalau tok syekhnya sudah mati pun tetap didatangi ke kuburnya dan bertanya, what do you think syekh? Si fulan kata begitu, apa pendapat anda? Na'udzubillah min dzalik. Didatangilah kubur-kubur itu. Na'udzubillah min dzalik. Ini ghulu, melampaui batas. Okay. Ingat ya, kalau emosi ini kalau diikuti memang dia akan blind. Bukan begitu. Yang namanya cinta tanpa dikawal dengan minda yang sahih, dia akan blind. Cinta itu buta. Kata yang bercinta dan buta lah. Okay. Cinta itu buta katanya. Na'udzubillah min dzalik. Jangan sampai buta, tetap cinta itu harus melek, terbuka nampak gitu. So, kalau sudah buta, dia tidak akan mampu membezakan mana baik, mana buruk, mana hak, mana batil, bukan begitu. Bila cinta sudah melekat, tai kucing rasa coklat. Kan kacau sampai ke peringkat itu dahsyat. Jadi sekali lagi, mahabbahnya mahabbah imaniyah, bukan mahabbah mengikut emosi.
Jangan diikuti emosi. Antara emosi dengan minda harus lari, lalu datang wahyu, panduan agama. Barulah mahabbah itu akan menjadi mahabbah ibadiyah, mahabbah ubudiyah. Taib. Kita balik lagi pada perbincangan kita. Jadi ayat ini ma kana li basyarin ayyutiyahu Allahul kitaba wal hikmah wan nubuwah. Adalah tidak wajar, tidak patut bagi seorang bashar, seorang manusia, siapa saja am, terutamanya manusia yang dimaksudkan di sini ialah orang-orang ayyutiyahul kitab, orang-orang yang diberikan, dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebuah kitab. Ya, siapa mereka itu? Para rasul alaihi wassalatu wassalam. Di kalangan basyarun yang dianugerahkan sebuah kitab suci adalah para rasul. Di dalam surah 57 ayat 25 itu dalilnya ada. Surah Al-Hadid ayat 25. Wa anzalna ma'ahumul kitab. Betul tak? Belum jumpa lagi? Baik. Surah 57 sudah jumpa belum? Baik. Baca ayatnya. Wa anzalna ma'ahumul kitab. Jadi yang dapat kitab itu sebagai panduan dan pedoman hidup adalah para rasul alaihi wassalatu wassalam. Ayyutiyahul kitab. Yang keduanya wal hukma, dan mengajarkan al hikmah. Yang sudah kita jelaskan, fiqhud din wa ma'rifatu asrar syara'. Memahami agama dan mengetahui, mendalami begitu dalam pemahamannya tentang syariah. Dan siapa? Bukankah itu para rasul? Para rasul yang diberikan hikmah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan makna hikmah yang lain bermakna sunnah di dalam surah 62 ayat 2. Surah 3 164. Al-hikmah bermakna sunnah. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah basyarun yang diberikan oleh Allah bukan hanya sebuah kitab Al-Quran, tetapi kefahaman yang benar, yang mendalam, dan mengetahui segala asrar, rahasia-rahasia syariat. Maka Nabi SAW dianugerahkan oleh Allah sesuatu selain pada Al-Quran, yaitu Al-Hikmah, yang disebut pada ayat itu. Qala Ta'ala, surah 62 ayat 2, Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Yang pertama, yatlu alaihim ayatihi. Yang kedua, wa yuzakkihim. Dan yang ketiga, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Itu dia. Seperti juga dalam surah 3 164. Dan yang ketiga, wan nubuwah. Basyarun, orang yang dianugerahkan oleh Allah prophethood, kenabian, war risalah and messengership, menuju kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, ataupun nabi dan anbiya dan rasul yang sebelumnya. Orang yang seperti ini dianugerahkan oleh Allah sebuah kitab suci, kefahaman yang benar dan mendalam, dan ketiganya kenabian, adalah tidak wajar ia akan berkata kepada orang ramai, apa dia? Kunu ibadan li min dunillah, u'buduni min dunillah, na'udzubillah. Sembahlah aku sahaja selain daripada Allah. Adalah tidak wajar dan tidak dapat diterima oleh akal yang waras. Mustahil seorang rasul akan menyeru manusia to take him as their God, to worship him. Mustahil. Dan itu tidak wajar. Tidak mungkin, ya, kerana al-ibadatu lillahi wahdah. Dan kalau itu berlaku, katalah ada seseorang, ini andaian saja, bukankah itu menyuruh manusia kepada syirik? Kan begitu? Menyuruh manusia menduakan Allah dengan seorang manusia, itu rasul. Dan Allah tidak mengutus para rasul untuk tujuan itu.
Sebaliknya Allah mengutus para rasul untuk mengikhlaskan ubudiyah hanya lillahi wahdahu la syarikalah. Allah menyuruh Nabi SAW di dalam surah Az-Zumar untuk menyampaikan kepada manusia. Surah 39 ayat 14. 39:14. Tak mau baca ke? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Ayo. Qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini. Qul, katakanlah wahai Muhammad. Ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk mengatakan dan menyampaikan kepada orang ramai. Allah a'budu mukhlishan lahu dini. Hanya Allah sahajalah yang aku sembah dengan mengikhlaskan ketaatan kepadanya dalam menjalankan agamaku ini. Jadi lafzul jalalah yaitu Allah, dia subjek didahulukan, lalu fi'ilnya a'budu. Ini to emphasize the only, seperti mana iyyaka na'budu. Jadi subjeknya, objeknya didahulukan daripada subjek. Ini untuk takhsis, mengkhususkan. Hanya Allah sahajalah yang aku sembah dengan mengikhlaskan ketaatan kepadanya dalam menjalankan agamaku. Ini adalah kesimpulan dari mula ayat yang ke-11 itu. Qul inni umirtu an a'budallah mukhlishan lahuddin. Ini kan, tapi ayat yang ke-14 itu lebih kuat. Di ayat 11 sekedar informasi. Inni umirtu an a'budallah mukhlishan lahuddin. Sesungguhnya aku diperintahkan supaya menyembah Allah dengan memberikan ketaatan kepadanya dalam menjalankan agama. Kedua, wa umirtu li an akuna awwalal muslimin. Dan aku juga diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala supaya aku menjadi orang yang pertama yang berserah diri kepada ketetapan Allah, kepada hukum hakam Allah. Dan Rasulullah itu tidak akan mengajak orang kepada Islam sebelum dia sendiri muslim. Tidak akan mengajak orang kepada kebaikan sebelum dia sendiri berbuat kebaikan. Itu yang namanya kepimpinan melalui kepimpinan melalui tauladan. Tidak hanya sekedar banner ya, tapi terus dipraktikkan. Kemudian qul inni akhafu in 'asaitu rabbi 'adzab yaumin 'azim. Katakanlah sesungguhnya aku takut akan siksaan hari yang besar jika aku menderhakai kepada Tuhanku. Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam manusia yang paling khasyah. Dalam satu hadis, ana akhsyakumullahu atqakum. Aku adalah manusia yang paling gerun kepada Allah dan yang paling bertakwa. Kegerunan dan ketakwaan Rasul itu diaplikasikan dalam bentuk Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan pernah melakukan maksiat. Kenapa? Any kind of maksiat akan diikuti dengan azab. Seseorang yang hakim, seorang nabi, seorang rasul beri kitab kefahaman yang benar, tidak mungkin dia melakukan sesuatu yang menyebabkan dia akan mendapat kemurkaan Allah. Jadi nabi itu pada dirinya takut akan azab Allah. Nah, dibuktikan ia takut melakukan satu maksiat. Nah, ini mengindikasikan betapa dalamnya kefahaman Rasul tentang agama ini. Makin dalam agama seseorang, makin dalam kefahaman seorang tentang agama, tentang syariat, dia makin taat. Sebaliknya, kalau ia kurang, apalagi tidak faham, cenderung untuk melakukan maksiat. Itu kaedah barangkali yang boleh diterima. Anda lihat, kalau orang yang tidak memahami agama, macam mana dia akan menjalankan ajaran agama, sedangkan dia tidak faham. Maka hari-hari dia bergelimang dengan maksiat, dan dia tidak tahu benda itu maksiat. Kalau tahu pun, na'udzubillah, dia malah mencabar. Seperti dikatakan, apa kata malam tadi, kubur masing-masing. So na'udzubillah. So kalau itu, kalau dia mati ya biarlah, jangan diurus. Baik. Fa'ala kulli hal, maka oleh itu menjadi kewajiban kita untuk memahami syariat. Oke. Nah, kita akan baca ayat yang ke-80 biiznillah. Kemudian Imam Muslim
dan juga yang lainnya meriwayatkan satu hadis qudsi dari Nabi SAW, yang Rasulullah memberitahukan apa yang diterimanya dari Rabbuhu, dari Allah Subhanahu wa taala. Allah menyatakan, ana aghnas syuraka 'anis syirki. Ana, aku, kata Allah, aghnas syuraka, tidak memerlukan partners, tidak memerlukan sekutu. Okey, ana aghnas syuraka 'anis syirki. Allah tidak memerlukan sekutu. Man 'amila 'amalan asyraka fihi ghairi taraktuhu wa syirkahu. Barang siapa mengerjakan suatu amalan, okey, seseorang yang melakukan suatu amalan, dia menduakan, menyekutukan aku dengan sesuatu, dengan seseorang pada amalannya itu, maka akan aku tinggalkan dia, amalannya, dan yang dijadikan sekutu dengan aku. Apa artinya? Allah tidak akan terima amalannya, Allah akan biarkan. Bagaimana Allah mengingatkan para Rasul alaihi wassalatu wassalam dalam surah 39 ayat yang ke-65 begitu keras sekali. Melalui ayat itu, Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablik la in asyrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin. A'udzubillah min dzalik. Balik pada surah 3 ayat 79. Kemudian Allah berfirman, walakin kunu rabbaniyin. Balik pada ayat 79. Akan tetapi Rasul itu akan berkata kepada orang ramai, kunu rabbaniyin. Jadilah kamu sekalian menjadi orang-orang rabbani. Ada footnote di bawah, orang yang sempurna ilmu dan takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu orang-orang yang disebut rabbani. Jadilah kamu rabbaniyun, ulama-ulama yang memahami syariat secara mendalam dan bahkan mengamalkannya. Okey, ada ilmu, ada amal di situ. Dan maksud mengamalkan ialah mentaati Allah Subhanahu wa taala dengan ketaatan yang sempurna, ketaatan yang tidak berbelah bagi. Total submission pada Allah Subhanahu wa taala. Itu kalimah rabbani. Kenapa? Sebab ilmu yang benar, ilmu yang sahih yang akan membangkitkan, memotivasi, mendorong seseorang untuk beramal. Al-ilmu yadullu 'ala al-amal. Ilmu itu akan membawa kepada amalan. Tidak mungkin seseorang akan menjalani ketaatan kepada Allah dan Rasul kalau tak ada ilmu. Tidak mungkin. Hal itu kewajiban yang pertama, utlubul ilma. Cari ilmu. Yang dimaksud ilmu, ilmu syar'i. Yang tentu sumbernya Al-Quran dan Sunnah. Harus belajar dahulu. Cari dahulu ilmu. Saya selalu katakan kepada anda di dalam kitab Sahih Bukhari juzul yang pertama, Imam Al-Bukhari rahmatullahi alaih dalam Kitabul Ilmi, The Book of Knowledge, beliau mengambil surah 47 ayat 19 dan diletakkan di atas, selalu di bawahnya beliau tulis apa? Babun al-ilmu qabla al-qaul wal-amal. Babun, ini ada satu bab, satu chapter. Al-ilmu, ilmu lebih dahulu. Sebelum bercakap, sebelum berbuat. Ilmu dahulu. Maka itu kita mesti mengingatkan dan mendidik diri kita masing-masing. Wahai jiwa, bilakah engkau akan memulakan untuk menuntut ilmu? Wahai jiwa, kenapa engkau benci pada ilmu? Bila lagi engkau akan menyukainya? Nah, ini kita harus mengingatkan. Datangilah majlis-majlis ilmu. Jangan mendatangi majlis-majlis lagha. Ilmu lebih dahulu. Dan dalam hadis yang pernah kita baca, hadis 40 Nawawi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah.
Barang siapa yang meniti satu jalan yang tujuannya untuk menuntut ilmu, maka Allah mudahkan baginya jalan menuju syurga. Ilmu dahulu. Iqra. Baca. Yani itulah dia kewajiban menuntut ilmu sebelum beramal. Karena al-ilmu, li'anna al-ilm as-sahih huwa alladhi yub'ithu 'ala al-amal. Ilmu yang benar yang akan membangkitkan pada amalan. Dan that is why kenapa Allah menyatakan di sini bima kuntum tu'allimunal kitab wa bima kuntum tadrusun. Ini kata kuncinya. Kita wajib mempelajari kitab Al-Quranul Karim. Kitab Allah ini Al-Quran. Okey? Ta'allum maknanya tidak hanya sekadar membaca, tapi untuk menggali ilmu yang terkandung di sebalik ayat-ayat Al-Quran. Dan kemudian wa bima kuntum tadrusun. Kita wajib mempelajarinya. Dirasah Quraniyah. Mempelajari Al-Quran. Bukan sekedar membaca. Okay? Membaca disebut qiraah. Kalau dirasah, mempelajari, bukankah lebih daripada sekedar membaca? Kesan dari dirasah, apa dia? Ilmu. Karena kalau sudah belajar, mesti pada akhirnya ada ilmu. Dengan ilmu itu akhirnya ilmu akan mendorong dia untuk beramal dan menjalani ketaatan. So, anda perhatikan bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun. Inilah dia sifat orang Rabbani. Ya, seorang Rabbani inilah dia sifatnya. Selalu mempelajari Al-Quranul Karim dan Sunnah Nabawiyah, menggali ilmunya lalu mempraktikannya. Those are Rabbaniyun. Mereka disebut dengan Rabbani. So dari hujung ayat ini bima kuntum tu'allimunal kitab wa bima kuntum tadrusun, ada satu encouragement, perintah untuk yakni belajar Al-Quran dan mengajar kepada orang. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Orang yang terbaik di antara kamu ialah siapa yang mempelajari Al-Quran. Ta'allam, bukan hanya membaca. Ta'allam dari rutubnya ilmu. Mempelajari Al-Quran, dia ada ilmu, memahami ilmu yang disebut hikmah tadi. Wa 'allamahu, dan mengajar kepada orang lain. Nah, hendaknya hadis itu mendorong kita semestinya perkara pertama yang dahulu kita belajar atau orang tua mengajarkan kita ialah memahami Al-Quran. Bahasa Indonesia kata menggeluti Al-Quran. Bergelut. Mendalami. Tafaqquh. Nah, kita hanya sekedar qiraah. Tidak nadrus. Tidak mempelajarinya. Darsun sebagai darsun. Tidak ta'allum. Nah, maka ini sistem ini yang perlu dibetulkan. Yang Ustaz Hasrizal malam tadi juga singgung. Dan sistem pendidikan yang istilah beliau, walaupun beliau kata minta maaf agak kasar, itu kebobrokan, bobrok. Itu bahasa Jawa, kebobrokan, yakni sistem pendidikan. Dan ini kita sangat menyadari. Maka itu antara faktor yang mendorong kita, mudah-mudahan Allah memberkati usaha kita di Semita nanti. Itu salah satu yang mendorong. Supaya tidak hanya sekedar menghafal atau membaca. Tapi bima kuntum tu'allimun. Dan kalimat tu'allimun al-kitab, antum tu'allimun, dan tadrusun, kalau lihat dari sudut struktur bahasanya, dia fi'alul mudhari'. Continuous. Berterusan. Begitu Al-Quran, dia digali dan digali, dia tidak akan pernah ditemui dasarnya, akhirnya. Dan dia tidak akan pernah kekeringan sumber-sumbernya. Al-Quran tidak pernah bosan orang yang membaca dan mengkajinya. Dia semakin didalami, semakin ada lagi, semakin ada lagi. Subhanallah. So, maka itu menggunakan kalimat tu'allimun dan tadrusun. Dan ini berterusan. Bima kuntum tu'allimun al-kitab wa bima kuntum tadrusun, maknanya berterusan.
mempelajarinya. Nah, inilah sumber ilmunya di situ ya. Taib. Kemudian ayat yang ke-80, wala ya'murakum an tattakhidhal malaikata wan nabiyina arbaba. Okay. Akankah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sudah dianugerahkan oleh Allah sebuah kitab Al-Quran, hikmah, kenabian dan kerasulan, akankah dia mengajak kamu, menyuruh kamu untuk menjadikan malaikat dan para nabi sebagai arbaban min dunillah? Nah, tidak mungkin. Tadi ketika kita rujuk surah 9 ayat yang ke-30 itu penyelewengan dari mereka. Deviation itu dibuat oleh mereka. Nabi Allah Uzair atau Isa alaihissalam tidak pernah berkata dan menyuruh umatnya untuk menjadikan ia dan ibunya sebagai Tuhan selain daripada Allah. Na'udzubillah. Akan ada dialog nanti pada hari kiamat. Allah akan bertanya kepada Isa alaihissalam. Ada di dalam suratul Maidah. Ini belum berlaku, tapi akan berlaku nanti pada hari kiamat. Allah bertanya, dan Allah Maha mengetahui. Ayat 116. Bismillahirrahmanirrahim. Muka surat 183 ya, surah yang kelima ayat 116. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimtah ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta 'allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bih. Apa dia? Ani a'budullah rabbi wa rabbakum. Itu yang aku katakan kepada mereka. Ani a'budullah rabbi wa rabbakum. Wa kuntu 'alaihim shahidan ma dumtu fihim. Falamma tawaffaitani kunta antal raqiba 'alaihim wa anta 'ala kulli syai'in syahid. In tu'adzibhum fa innahum 'ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal 'azizul hakim. Ini akan berlaku dialog ini nanti pada hari kiamat. Allah akan bertanya, wahai Isa putra Maryam, adakah kamu pernah mengatakan kepada umat kamu, ambillah dan jadikanlah aku dan ibuku dua orang Tuhan selain daripada Allah? Kamu ada kata begitu waktu di dunia dahulu? Maka dia pun menjawab, subhanak, maha suci engkau ya Allah, tidaklah patut bagiku mengatakan apa yang bukan hakku untuk mengatakannya. Dan jika aku pernah mengatakannya, maka tentulah engkau telah mengetahuinya, karena engkau mengetahui apa yang ada pada diriku, sedangkan aku tidak mengetahui apa yang ada pada diri engkau. Sesungguhnya engkau maha mengetahui perkara yang gaib. Dan ayat 117, aku tidak pernah mengatakan kepada umatku kecuali apa yang engkau perintahkan kepadaku untuk aku menyampaikan dan mengatakannya. Apa dia misinya? U'budullah rabbi wa rabbakum. Sembahlah Allah Tuhanku dan Tuhan. Jadi orang Kristen menjadikan dia sebagai Tuhan dalam konsep Trinity itu bukan datang dari Nabi Isa. Tidak wajar Isa akan berkata macam itu. So, siapa sebenarnya yang menyelewengkan mereka dari kepada ajaran Nabi Isa? Nah, di sebalik kecelaruan ini selalunya ada Yahudi di sebalik itu yang menyelewengkan mereka. Demikian juga Uzair tidak pernah mengatakan seperti itu. Jadi di akhirat nanti akan dinafikan oleh Allah. Apa yang mereka dakwa, kononnya Isa itu Tuhan kami. Allah akan nafikan, dan Nabi Isa akan bariun minhum. Dia akan berbarok
melepaskan diri daripada mereka. Termasuk malaikat-malaikat yang disembah juga. Karena orang-orang Quraisy di bawah kepimpinan Amr bin Hisham, Abu Jahal. Mereka pernah mengatakan, kalau orang Yahudi mengatakan Uzair anak Tuhan, Kristen pula Isa anak Tuhan, dua-duanya lelaki, mesti ada yang perempuan. Jadi macam mana? Kata mereka, malaikat-malaikat itu adalah anak-anak perempuan Allah. Lalu mereka menyembah, ada di antara mereka yang menyembah malaikat sebagai anak perempuan bagi Allah. Aneh bin celaru. Mereka selama ini tak suka punya anak perempuan, tapi menisbahkan perempuan itu kepada Allah. Na'udzubillah min zalik. Ini adalah satu kecelaruan dalam cara berfikir. Dia geliga dalam mengikut kesesatan. Orang lain begitu, orang lain begini, kita pun harus punya juga. Itu geliga otaknya, tapi dalam mengikuti kesesatan. Kreatif dalam membuat yakni kesesatan dan juga bid'ah. Na'udzubillah min zalik. Jadi kembali lagi bahwa wala ya'murukum an tattakhidhal malaikata wan nabiyina arbaba. So di hujung ayat yang ke-80, ayamurukum bil kufri ba'da idz antum muslimun. Apakah dia mengajak dan menyuruh kamu untuk apa? Berbuat kekufuran padahal kamu sebelum ini sudah muslim. Tidak mungkin. Tidak mungkin hal itu. Tidak mungkin seorang rasul yang menyeru kamu kepada Islam lepas kamu muslim, dia ajak pula supaya kamu kufur. Na'udzubillah min zalik. Seluruh rasul Allah menyeru umatnya kepada tauhidillah dalam banyak Al-Quran, dan selalu kita sampaikan. Selalunya anda pun lupa. Karena itu saya ingin ulang dalam surah 16 ayat 36. Surah 16 36, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna min qablika wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budullaha wajtanibut taghut. Baik. Sementara di dalam surah Al-Anbiya ayat 25. Al-Anbiya 25. Qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Okey? Sudah jumpa ya? Dan di dalam surah Az-Zukhruf surah 43 ayat 45. Surah 43 ayat 45. Apa bunyi ayatnya? Ayu waja'alna min dunillahi alihatan yu'badun. Tak ada seorang rasul yang menyeru umatnya seperti itu. Okey? Dan di dalam surah Al-Anbiya juga, dalam surah 21 ayat 29, surah 21 ayat 29, surah Al-Anbiya ayat 29, apa bunyi ayatnya? Ayuh. Itu dia. Jadi ini adalah khabar dari Allah tentang para malaikat, ibadun mukramun. Mereka berkata, wa may yaqul minhum inni ilahu min duni. Barang siapa di antara mereka mengatakan sesungguhnya aku adalah Tuhan selain daripada Allah. Kalau adalah seorang manusia yang mengatakan kononnya ada malaikat yang mengatakan seperti ini, fadzalika najzihi jahannam, maka orang itu kami beri balasan dengan neraka jahannam. Na'udzubillah. Kadzalika najzil zalimin. So kesimpulan daripada dua ayat yang kita baca ini, yang pertama bahawa
tidaklah wajar, tidak masuk akal seorang nabi atau rasul yang mendapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala akan mengajak manusia kepada menyembah dirinya sendiri. Itu tidak mungkin ya bagi seorang nabi. Kemudian yang kedua, karena seluruh ubudiyah ataupun ibadah itu hanya lillahi wahdah la syarikalah, hanya semata-mata bagi Allah Subhanahu wa taala dan tiada sekutu baginya. Dan setiap ibadah mesti diikhlaskan lillah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin, di dalam surah Al-Bayyinah itu ya. Surah 98 ayat yang kelima. Yang kedua, kesimpulannya bahawa ayat ini menjelaskan kepada kita ilmu yang sahih, kefahaman yang benar dalam memahami agama atau syariat akan membawa kepada ketaatan, kepada amalan dan iltizam ataupun komitmen terhadap ajaran agama. Okay. Dan sumber agama kita adalah Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah. Kemudian yang ketiga, yang keempat, orang yang menjalani ketaatan sebenarnya ia sedang mendekatkan diri kepada Allah, atau disebut taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah. Dan mendekatkan diri kepada Allah tidak mungkin kecuali dengan ilmu dan amal. Okay, tidak mungkin seseorang akan berusaha mendekatkan dirinya kepada Allah melainkan ada padanya ilmu dan juga amalan. So itulah dia di antara kesimpulan yang boleh kita fahami daripada kedua ayat ini. Wallahu a'lam. Tak ada soalan? Alhamdulillah. Ya. Pertanyaannya bukan ada soalan, tak ada soalan. Ada. Jangan tak ada soalan. Ya, silakan. Fadhali. Ya. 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 Ketuk apa? Itu. Ya. Ayat 58 itu. Ya, terus 59. Ya. Yang pertama memang ada anjuran dari Rasul sallallahu alaihi wasallam, mafhumnya hadis itu, apabila anak kamu sudah mencapai usia 10 tahun, hendaknya mereka dipisahkan, diasingkan lelaki dengan perempuan. Kalau begitu harus punya rumah yang banyak bilik. Okay. Dalam sebuah hadis juga Rasulullah menyatakan salah satu nikmat yang Allah anugerahkan pada seorang mukmin ialah dia punya rumah yang luas, selesa, kendaraan yang ini juga yang luas, antara lain. Kemudian dari hadis itu kita merujuk pada surah 24 tadi. Kalau surah 24 ini dia ada hubung kait dengan meminta izin apabila anak itu hendak masuk ke bilik ibu atau ayah. Dia tidak boleh selonong boy, menyelonong, tak boleh. Dia mesti knocking the door ataupun minta izin, ucapkan salam. Karena kita siapa saja manusia di dalam biliknya tentu keadaannya berbeza dengan di luarnya. Walaupun di rumah sendiri, anak itu tetap, jika dia sudah mencapai usia akil baligh terutama, mula dari dididik itu daripada mula 7 tahun hingga 10 tahun, lalu mereka akan membiasakan mesti minta izin dahulu. Keduanya juga usahakan orang tua pun kalau ada di biliknya sentiasa terkunci. Okey.
Biliknya sentiasa terkunci. Sebab bila bilik itu, pintu itu tertutup, menandakan ada seseorang di dalam. Ini adalah adab. Adab ilahi, bagaimana seorang anak ta'adub dengan ibu dan ayahnya, dan bagaimana dia beradab dengan ibu dan ayahnya ketika dalam rumah, apalagi bila hendak masuk ke biliknya. So, Anda knock ataupun kalau tidak begitu, mungkin ada baiknya Anda tulis di pintu itu. Okey. Ketuk dahulu misalnya, atau minta izin dahulu. Barangkali itu akan juga membantu. Okey. Nabi hanya menyuruh kita apabila anak itu sudah 10 tahun. Sudah 10 tahun baru dimulakan dalam pengasingan tidurnya. Tapi dimulakan untuk mendirikan salat pada usia 7 tahun. Ya. Itu latihan pendidikan dari kecil. Dalam bahasa kita, melentur rebung biar melentur apa? Buluh biar dari rebung. Begitu. Berbeza ya. Maknanya yang dahulu lebih matang ke ataupun ya. Ya memang kata, sama ada riwayat ini dari Rasul kata sahabat, I'm not sure. Saya mengatakan bahawa deal with your children sesuai dengan masa dan zaman mereka. Okey. Berkomunikasi. Sebab anak kita sekarang berbeza, dia tidak komunikasi. Semalam Ustaz Sahrizal bagi tahu, tidak komunikasi. Sebab dia komunikasinya dengan alat itu dia dapat. Alam sendiri. Kemudian ya ibu dan ayahnya juga tidak boleh bertanya, tidak boleh itu dan ini kan. Banyak tanya lah kau. Mak tenang pening. Nah begitu. Nah ini permasalahan. Barangkali itu juga salah satu faktor yang menjadikan kita umumnya dan khasnya saya pendek. Badan saya pendek, selalu ditekan, tak boleh tanya. Ayahnya pendek. Nah, orang putih pula tinggi-tinggi kena dilepas mereka. Barangkali lah, wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Nah. Dalam 7 tahun itu suruh solat. Kalau puasa mulalah mulalah dari usia itu sebagai pendidikan. Kan ada di dalam hadisnya, kata para sahabat, kami mengajar anak kami waktu usia 7 tahun 10 tahun untuk berpuasa. Hingga kalau ada di antara mereka terasa lapar, kami main dengan mereka. Kan ada di dalam hadisnya itu. Main dengan apa-apalah mainan untuk anak-anak supaya dia lupa akan dia lapar. Begitu. Allahu a'lam. Baik. Terima kasih. Aku qali hadza wa astaghfirullah. Kita tutup dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa